Tupuk gamita limita sadarion lima minggu 27 Trinitatis minggu ujung tahun perhuriaon di pada umay doh di parningotan jak kanong moding tersurat do di bangku kapal 20 amuk kami sebutu 10 ayat 10 sada 1 ayat 15 songon nasomal tajam marsikat suri hujahama ayat 10 sada uhum parpudi dungi wida masyarakat bangsa nabalga nabottar do nahudul di atasna nama porus do tano do langit maradopon bohina sorong be jupang inganan nasida dungi dilihon do tima akan namate na di sini dilihon nang hamatian dot banuatorui ma akan namate nanti niop na gabi dihumi ma ganuk marguru tunani la nabi dungi tidak rumah hamatian dot banuatorui bagasan abal api ima hamatian akan bangun lawan akan hidup manang ise na sejupang tersurat di buku Hangulwani ima didabu tu bagasan laut api ido saatna hama kurang sa persiaon adong do istilah di tengah-tengah ni kita ajol mau ima final nini on nama final na mulai dokon on ma final na ima penentuan terakhir di tengah-tengah ni Hangguluan baik dia kabar sekolah rupani on ma final na nina bisa persikola ujian terakhir mau marang na adong mau buat polisi mau buat tentara ujian terakhir ima dilokon final song ni nang akka perlombaan na asing kompetisi na asing dung diulahon dung dihadapi gudang akka tes gudang akka ujian sahak ma tu final ima penentuan terakhir jalan morong masalah tu final di somma tartokon akka peserta ala na arong dua kemungkinan molomonang do ibana dipinali isarana rupani sahalak na buat tes polisi menang tentara molomonang do ibana dipinali majadi bebana tapi sahalak polisi menang tapi sahalak tentara sahat mana di bagas rohanai marulupulum malas ni rohama ibana anu ngatulus nasinitan ni rohama alai di soppe budu masa kekecewaan yang sangat besar bahkan mungkin bisa jadi pendilian ala di final nai talu ibana dan berhasil ibana partai final ima partai puncak na menentukan dapuk dong panang daun akka nani perlombaan ni hajol maun di tengah-tengah ni ngoluna di Portibio jeladak kola ni habe hobbar tutur pukta di bagasan sedario arong dotong di dokon songon topi ni mingguta ima panghuman na parpudi final di Hanguluan ni Jolma baik naso porsea suang-suangoning ang akka na porsea arong ilok kondisi pengadilan akhir arong ilok kondisi penentuan akhir di sima di putuson urut tinggol ni jolmai tu dia do Tuhan muluan saling-ling na do ima akka na monangi manang nagabe madabur na sida rusur tuhuman saling-ling na jabi na roh ima akka natalwi arong saradiki disaradiki nong dibuhulung di bata disaradiki na pasti ikon masa di tengah-tengah ni langit do tanon ima nasal kuma tano manang Portibion
doh langit nata berengi. Portibi nata inganion nagan tokin mardalan mian hita dison disaratiki salpumon banu di bata. Dang berengot tabe polak tai, dang berengot tabe jebut tai, dang berengot tabe sudi akan ahya adalah di tengah-tengah di Portibion. Ainunga salpube sian pamerengata di bahin di bata. Nama taberang di sini idokon nak peningan dia sepuluh sedai habang sa nama na adong di sini. Sara habang sa nama sebelga, habang sa nabotar, jala hudul ma di habang say ima panguhum debata do tuhatta Yesus Kristus. Di sini manang sude suruh-suruh di debata, songon gabe saksi dihukum putusan akhir digadok bolu di jolma. Ida kondisi yang kurang sepersiaun di paradima akka data-data persidangan, di paradima akka dokumen-dokumen benua gijang, bukti-bukti naso terpersuara hita, panurata ni sadok nani udah ni jolma selilang mulu nabi di tengah-tengah ni Portibion. Jala bukti-bukti i dang bergabus. Ahana taula seliling muluta mulai taboto roha di tengah-tengah Portibion. Satu nomor jumulu kita di tengah-tengah Portibion. Tersurat be sude di buku nanaing bukauna di panghuman na berbudi. Jadi dokong muse dipakai dosi nasa nong mate. Nasa nong mate. Marang di dia peta ho ibana mate. Manang sungod dia peta ho parmatena. Manang sungod dia peta ho hajal monna. Mulai siadam satu jol mana mate ditikki akan berbudi di bahema nasida sian hamadiani di simara masa songon reuni akbar reuni besar-besaran ay masih bereng ama muse baju pang muse akan masih tedan di tongah-tongah ni Portibion alih ham kurang sapersiaun diru ti dong muse jak kana masai dung di pahehe ganuk akan amate di pajong-jong di rupan ni habang sai dibuka manin na buku jala dibuka mause dibuka mause buku na asing jala ganuk jolma bertanggung jawab tu aha nani ulah nabi ganuk jolma mempertanggung jawab pon aha nani ulana aha nani rokna aha nani pikiranna saling manguli bana di tongah-tongah ni Portibion dakolan pempenan napatar nagabe dihumi di sini alai akka pikiran-pikiran na buni akka niat na jahat di bakasar roha dihumi do ditiki jalan di komisi am korong sapersiaun dungsai pangumani di dabuma akka naso dapat warna di buku hamuluani di dabu mahanang hamatiani dohot benotoru tu bagasan api di dabu ma akka sibolis di dabu ma katodina hodar dohot jol mana swadong warna di buku hamuluani di dabu ma itu api ima hamatian napaduali halihon namar guar laut api am korong sapersiaun idok kondison adong hamatian paduahon di ayat 10 batu berarti adong hamatian na berjulu mula tatakasi buku tanabadion hamak rongasa persiaun hamatian na berjulu ima kematian fisik dung marujung bolu jolmai siat tonga-tonga di Portibion dung salpu hosana siat tonga-tonga di Portibion ima kematian fisik ainung ngatur di jolmai dung mardosa jolmai dung mardosa mulai siadam nung ngabai dokon sada Musa tulai sa polisiai ikor hir hodokmu mangaton si panganommu pai mamula ko gabetano pabuatanmu hian ai tano roho jala mulak tutano roho mulak sugut jala di hebersia ai domul bidu di dokon dong soman ape jolmai mate sahali dungi di uhum
ima hamatian na berjulu. Atong hama ciri-ciri ni hamatian na berjului. Mula hamatian na berjului ima ciri-cirina na berjulu sudah dijolma mamulusi. Asing dijolma na mangulu ujuro Tuhan Yesus. Ciri na berdua homuse hamatian na berjului ima persatokinan. Alana arong do muse hae-heo di bana. Hamatian na berjului ima kematian fisik sementara. Ala sonata jahan kingan di Trubukta jamitat tadi bagasan sadarion nari bayangi do muse akka nang mati. Ima hamatian na berjulu kematian fisik ketika nyawa lepas dari badan dijolmai di tengah-tengah di pertibion. Hamatian na berdua hon na dia mai. Hamatian na berdua honi tidak bersifat fisik. Alai persirangan nama noktong sian debata. Hamatian na berdua honi ima uhuman nama noktong diapi narokko. Langukapun 20 ayat 20 idokko do songonon. Alai akan nama dele jalan asoporsea jala akan aramun rodiak kapamunu dohot permainan dot akan semoba aji-ajian rodi salut pergabus majalo tuhapna di laut nagor api dohot barerang ima hamatian na padua honi. Lapatan nama kormasa persiaon hamatian padua honi ima hamatian nijolma naung dibahehe alai dang perjab baribana dihanguluan salilingna gabe di bidau mai bana tuapi narokko uhuman salilingna ima nani waranna hamatian dua masa jorbu dua permasa persiaon moldu madabu tu uhum ni debata masa posi dang adong kita jormon natolap manangkuni alani ido adorang di mulut tahun saya disusong kita asa totong kita hot parapor siaon tu dibata di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Biasa primer king hamaro konsa persiaon idok kodorisi manang isi na sujupang tersurat di buku hanguluani ima di dabu tu bagasan laut api. Naking tajaha dia 10 seda manangna dia 12 arong di sini dokon dungi huida makanang matei akan memet nang akan balga jongjong di joni habang sai jala diukap ma akka buku berarti dang sada buku diukap ma akka buku dungi diukap ma sada buku na asing ima buku hanguluan dang sada buku hape diukap di parhumani hama kadongan sa persiang arong do buku panuratan yakka panuratan ni pangalahon jolma akka naulana seliling manguli bana di tengah-tengah di pertibion nasa ni ulana dosa nasa geleng-gelengna satu dosa nasa bergebel-gebel nadingkan nasa geleng-gelengna do nadingkan nasa bergebel-gebel di surat berdolisi ale arong sada buku nasing ima buku hanguluan jala omma penentuni masa depan ni sudah jolmai song nai dokko dia saplimai manang isi na sujupang tersurat di buku hanguluan ni ima di dabu di bagasan laut api lapatan hamu korong sa persiaon nanang didok di son dang gabe haburjo di jolmai dang gabe akaulo na dingkan manang nakabal gay dusana naman tuhon uhuman tu jolmai alania hamu korong sa persiaon alai dokko do di buku tenaga diaon tung sudiro jolmai perdosa jalana sa pabayan na dingkan nadi binan jolmai diupamahad doi songon kain kotor dang bui jolma alani guguna alani burjuna alani rohana do pikiranna bui bana sahat tu bano bincang alani dokon ikut tersurat do gorna di buku hanguluani songon dia mai hama korong sa persiaon
ahado ujahan na konsep haluaon marhite buku hanguluan. Naidok kondisi ima molo tukpe buhita satu harajan berdua jangi ima siala asi dot holong rohani debata. Jodoh hol bibelido ia haluani dada sian usahani jolma. Alai sile holehot doi manang asin rohani debata. Efesus 2 ayat 8 don sia idokon songoron hamu karong sabar siaon. Ai sian asin rohado ubain nama lua hamu marhite-hite hapor siamuna. Jala dada sian pabayana muna sadiri sile haleoni debata doi. Labatanna dangbui jolmai peluh dirina marhite ulau nadingkan patik tradisi manang hadaulaton pribadi. Haluauni murni sian asin rohani debatado jala gratis dang martuhon. Dasar ni jolma gabibui malua sahat tuhara jabano gijang imana berjulu ikon makaporsiai Yesus Kristus songon Tuhan jala sipalua ibana. Ikon makaporsiai Yesus Kristus songon debata nong kabejolma mate di habur silang durus mudarna lao manesa nasa dosa di jolma odo na berjulu hamo karong sabar siaw alani saburju-burju di jolma di tongah-tongah di pertibion sagudang-gudang na ibana marasiasi di tongah-tongah di pertibion alai molo soporsia di bana tu Tuhan Yesus Kristus songot Tuhan jala sitobus si palu ibana hobartu bukutan labadion dang boy ibana sahat tuhara jauh badua gejang odo na berjulu kita diselamatkan oleh karena percaya bukan oleh karena perbuatan. Namanya kamu korong sabar siawan nang pesili halioni debata haluani ala di jalzol madoi marhiti ha persiawan ima pos ni rohana hibul tu Yesus Kristus songon Tuhan jala sipalua Rom 10 ayat sia di doko songonon ay molo di parhatobot ho marhite-hite pamangamu Yesus sudah Tuhan jala di porsia ho di bagasan rohan nang dipahehe di bata ibarat sian namate malua ma ho haporsiaw ni dadaholan haporsiaw intelektual sabing alai na berjulu takui maju berjulu hita jol masih berdosa takui maju berjulu kita butuh dilepaskan dari dosa. Takui maju berjulu dang bui tolap hita peluh dirita siat dosa imana berjulu napa dua ho maka porsiai ulaun panubision di Kristus dihau pinorsilani porsia betul-betul bahwa holan ala ni namati do Yesus Kristus dihau pinorsilang bui hita malua siat nasa dosata napa deluhon pasato diri dot mangasaun hibul tuibana asa dapotan haluau oddo hama karong sa persiaon nagabi bui masuk ibana kuarna tubuhku hanguluan dang aka buku-buku na asigin nagabi penentu alai buku haluaun narong di rupani debatado ido na menentuhon goluta boy hita perjabar di hanguluan salih biling jalan mata rokon nakingan ikon porsia do hita tu Yesus Kristus do ta porsia na hibul dang setengah-setengah mula ta pangasaw Yesus Kristus di tengah-tengah nguluta unang piatong ta pangasawon akahu go di tengah-tengah di pertigion unang beta hasaw utu itian unang be ta pangasawon akka ilmu-ilmu narong di tengah-tengah di pertigion
alahibulma porsiahita tutuatta Yesus Kristus. Atong haba korong sa porsiyaon, di sisa ni ngulutar be ditong-atongan di pertidion. Naing malam tabahibul haporsiahta tutuatta Yesus Kristus. Dungi tapasaat ma ngulutta tugana. Jala anggiat ma tarida akka parbuina dinggan pabuhan na porsiahita tutuhan Yesus Kristus. Aka ulaw na dinggan pakatayo na lambok rohadame dohon na mga lului kesejahteraan bersama di tengah-tengah ngulutta. Ima buah-buah ni haporsiahta pabuah nang porsiahita tutuhan Yesus Kristus. Aka ulaw na dinggani dang tapangasahon ni asagay maluhita. Alay aka ulaw na dinggani ima songon parbuwe ni haporsiahta di tengah-tengah ni ngulutta. Gurang ang korong sa persyaon akar sudah hirim nabuhi bahasa itong atungan ngulutta. Alay naing toktong kita mamereng tubuno bijang. Unang margadopok kita diakan nata taon nata ay itong atungan pertibyon. Tung masabi aka ketidakadilan masabi akan sudah hirim. Ala naing nian di bagasan rohatta Tuhan tetap pegang kendali atas apapun yang terjadi di tengah-tengah ngulutta doh diakan wajah kita. Ay satok kido bolu di jolma anggo di tengah-tengah pertibion hamba karong masa persyaon. Nung ngatawereng akan masa tu karungatta tunah wajah kita. Topu-topuro songkop hamatiani tunggul ni sasahalam. Jalan memang iro pun debata. Dan arong jaminan jol masang dia beta ho terjadi di mana gejang umur dari tongah-tongah di pertibion tung saguru tu laman rohan di batado alaniaha alana rancangan di bata dang gabe pertibion ingan nahot di jol mana tu panai alai harajon bono gijang ingan na dinggan nang pinaran di bata ido di sakabi di bata ingan nahot diakka jolma naina holongan nai atong tusima hita manatam tusima ta tujuh rohatta asam giat saat kita Tuhan nguluan na surah asam giat marhiti haporsion ta tu Yesus Kristus tarsurat warta di buku hanguluan ini jalan tersesa be rodi sare ngilengna anggiat marhiti dumma sabe parhuman parpudi sonna tajahan terpunta di bagasan punta sadarion di parhum parpudi tarjuma tu warta di buku hanguluani jala masuk mahita tuhara janu debata hangulun na sudah nabi narbagana dia kana toktong masih hohot maka porsi ibana tum apa na masa di ganu bulu di jolma amin martang yang mahita